الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. Ini ada pertanyaan yang datang dari Batola tentang bacaan tajwid. Yang pertama, bacaan yang ada di surah Hud ayat 42. يا بني اركب معنا, di mana tertulis di dalam Al-Quran itu hurufnya اركب معنا. Pertanyaannya, kenapa banyak orang membaca اركم معنا? Yang kedua, pertanyaannya, pernah mendengar guru mamadahi di dalam Yasin ada nang kada bahinak membaca. Nah, demikian pertanyaan ulun, atas jawabannya diucapkan terima kasih. Panjanglah, cuman ulun singkat aja pertanyaannya. Yang pertama, bacaan tentang ba ketemu mim. Ibarat dokter tu, ulun ni praktik umum. Karena pertanyaannya masalah tajwid, ya ulun jawablah sesuai kemampuan ulun. Karena memang di pesantren caka ibarat jurusan ni lain jurusan ulun. Cuman kada papa menjawab sesuai kemampuan ulun. Tajwid tu tidak gampang, Pak. Karena ada ahli-ahlinya tentang makharijul huruf dan tentang tajwid. Sampai hari ini ulun bila ketemu orang yang ahli tajwid, ulun belajar. Bahari tu belajar Fatihah 2 tahun, seminggu sekali, mulai Pamangkih ka Kandangan, itu luput aja. Jadi bahari tu mengaji Fatihah belajar lawan ahli Quran di Kandangan. Lagi bujang lah. Nah, jadi ini ada ahli-ahlinya tentang tajwid. Cuman ulun menjawab sesuai kemampuan ilmu ulun. Tapi suka kada suka, ahli kada ahli, tajwid tu wajib. Disebut fardhu ain. Dan nang menilai bacaan kita bukan diri kita. Yang kawa tu nang menilai bacaan kita itu munnya kawa pernah jadi juri musabaqah tilawatil Quran. Mun sidin nang menilai, sekongkol banar ai. Om lah. Nah. Jadi minta maaf lah. Nah, jawaban semampu ulun. Ini ayat surah Hud 42 ini, ini kisah Nabi Nuh. Ketika memanggil, mengiau anak sidin nang bangaran Kanaan. يا بني اركب معنا. Tulisannya di surah Hud ayat 42 kalau kada salah, itu tulisannya اركب معنا. اركب معنا. Bacaannya اركم معنا. Kenapa ba-nya hilang, betamu mim, ya? Ini apalagi mikrofon kita nih penyaringnya nih di sini. Munnya kawa lah berataan belajar makhraj. Jangan kena membaca An-Nas panjang manya, beri supan. قل أعوذ برب الناس، مالك يوم الدين. Mati kita. Dikira orang seberuntungan makhraj luput. Jadi bila ba ketemu mim, kalau kada khilaf, ini ngarannya idgham mutajanisain. Artinya apa? Ba lawan mim ini satu jenis. Huruf keluarnya sama di bibir. Ba, mim. Ba, mim. Sin tu nah, shin, sad tu mirip-mirip, hati-hati membaca. Siratal mustaqim. Mun tabaca siratal mustaqim, luput. Kenapa? Sad tabaca sin. Nah, jadi makharijul huruf nih luar biasa. Jadi ada ahlinya lah yang kawa pian belajar. Apalagi azan. Hayya 'alas salah. Bah, nyata banar ada luput. Hayya 'alas salah. Nah, jadi ini bacaan ba ini sejenis dengan mim. Ba, mim. Nih bibir. Ba, mim. Makanya bagus banar urang belajar huruf ini gigi hibak, Guru Amit ai. Karena gigi ini mempengaruhi jua. Gigi mempengaruhi. Nang kaya jar gurunya fa. Jadi jar muridnya pa, salah. Fa. Pa aja. Fa aja. Sampai gugur gigi guru nih nyambat fa aja melajari murid. Fa aja. Bahari lah guru lah, paikat sebuting kuitan di rumah magrib nah ya. Nah, tong ya kuitan bahari lah, ingat banar ulun belajar mengaji ini juz amma. Mbah itu seminggu sekali suruh sidin belajar ke orang ahli Quran nang dibawa wadai Roma lawan minyak gas bahari. Nah, minyak gas guru ai. Gurunya ahli Quran. Nah, guru ulun disuruh abah ngaji lawan pian. Sanya bapaikat jua, dikira tadi kada bapaikat dibawakan Roma. Salah sidin. Wahini cubaakan kaya itu pian. Nah, bisa diserang urang gurunya. Bahari ingat lah. Awa, kuitan tu. Nah, jadi kalau bacaannya itu ba ketemu mim. Sama membaca nih nah. Nih hati-hati maulid lah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Laqad ja'akum. Tu dal tu satu jenis. Jangan dibaca kaya ini. Laqad daja, bakal kalah luput. Laqad daja, sidin. Ini makharijul huruf luar biasa lah. Karena gini, maaf lah. Nang pesantren anak pian, cucu pian. Pesantren itu nang dilihat orang casingnya makhraj. Jangan dikira pian orang tamat pesantren, habis di pesantren makhrajnya bagus, belum tentu. Karena belajar makhraj tuh, bahasa ini apa? Les, les. Jadi imbah tuntung belajar di pesantren, kalau di sekolahan mengaji bahasa. Banyak yang tamat pesantren makhrajnya sakit. Jadi bilanya ada orang tamat pesantren, adzan kah, apakah, bacaannya luput, jangan pesalahkan pesantrennya, inya jua nang koler mengaji bahari. Janganlah, tolong banar, pesantrennya bagus, nang digaduh kan orangnya ribuan. Kan casing pertama dilihat orang tuh kan makhraj. Ya kalau casing pertama di masyarakat tuh, karena masyarakat ini kada paham jua nahu saraf, kada ngarti jua saraf lalu, kada ngarti makhraj. Jadi bila bulik ke kampung tuh doa selamat, doa haul, betahlil tuh dah. Iya sudah, payu banar tuh, betalakin, ya dah, alim dah. Nah, masalah membaca kitab kada bisa tuh kada tahu jua orang. Nah, jadi makhrijul huruf, tolong anak cucu kita nang sekolah pesantren itu kalau bisa di sekolahan pesantren tuh belajar kitab, tapi kena bulik ke rumah mengaji ke ahli Quran maksud ulun. Kena supan lah tamat pesantren makhrajnya lapah. Aku ni pesantren buahnya, kada tahu bacaannya luput. Nah, bacaannya luput, jangan salahkan pesantrennya, salahkan inya koler belajar Al-Quran. Nang rami banar Guru Amit ai, dua laki bini harat Quran, oma-oma ai. Hanyar kawin pulang. Be. Apa itu, Kak? Idgham. Oh, apa artinya idgham? Masuk. Nyaman lo. Nah, Guru Amit. Wih. Lalu babulik kita nang ka ba mim tadi lah. Ulun buliki lah bacaan itu sudah kan. Ulun dangar Selasa, ulun ada dangar Selasa sini baca ratib Haddad. Orang ada nang batakun kan kemarin, kenapa guru tulisannya batinan wa zahira? Kalau baca tajwidnya batinau wa zahira. Ya. Bacaannya kenapa orang banyak membaca batinan wa zahir? Tuh nang membaca guru-guru ganal. Jadi ulun jelaskan. Bukan salah guru, salah ikam kada paham. Kada paham di mana, Pak? Guru, ini zahiran wa batinan bacaan tulisannya. Tapi dibaca orang zahiran wa batin. Bahkan tidak bertasydid di situ. Kada baidgham, batinau wa zahira mestinya. Tapi dibaca batinan wa zahir. Nah, gini. Kalau andika beijazah, bacaan ini, ini nang dibaca oleh pengarang Ratib Haddad. Jadi bacaan kita meniru nang pernah dibaca oleh pengarang Ratib Haddad. Bacaan sidin apa? Zahiran wa batin. Jadi jangan protes pian lah. Kenapa tuh ja bacaannya zahiran wa batin? Mestinya tulisannya zahiran wa batinnya salah itu ja. Hadang dahulu, pian nang salah menegur. Ulun contoh begini. Tapi pian terserah handak baca zahiran wa batinan, terserah, cuma jangan menyalahkan bacaan orang batinan wa zahir maksud ulun. Nah, tulak haji tahun ini. Tulak haji lah, mudahan. Jangan marga naik, mudahan kada. Mudahan naik, jar pemerintah kada jadi dinaikakan. Tulak haji tahun ini 10 juta. Nah, labihan. Misalnya pang lah. Nah, karena orang tulak haji ini, Pak, bukan orang sugih. Pian kira orang sugih kah tulak haji itu? Kada. Enggak, orang bejual pehumaan. Ya lah. Orang bejual banih dikumpulakan. Nang sugih-sugih itu kada tulak haji. Ke Eropa. Ya lah. Nah, kemana ngarannya? Bali. Padahal ke Bali itu lo duitnya lawan umrah orang labih esa kok. Asal diguring nyaman lah. Amun guring nang menderita tuh kada pang. Nah, jadi kalau orang tulak haji lalu kena disa'i nitu melihat urang disa'i, ya, di tempat sa'i itu melihat urang nginum banyu Zam-Zam berdiri, pian tagur. Pian nang managur luput. Karena minum Zam-Zam di hadapan Baitullah sunat berdiri. Pas pian kada tahu ilmunya, napa jah? Ulun bahari tulak haji lah, diimbai Abuya Hadrawi lawan arwah Gusti. Arwah Gusti, yang imam di sini. Meninggal 15 tahunan lah. Adalah dulu lah. Imam di sini dulu, diimbai itu arwah Gusti, Guru Hadrawi lah. Waktu itu ulun ni kan sisil baul kada tiis. Jadi tapih gajah duduk ulun tatak, sret, ulun tatak. Ulun tatak tapih gajah duduk. Gasan di Mina tu kan bakamih 3 hari. Jadi ihram ulun nang putih ulun tinggal, ulun simpan. Betapih ulun ka WC, saya tagur urang. Eh, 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 baihram, eh, ja, kada boleh betapih. Tapih ulun tatak urang. Tapihnya ditatak guru eh. Kan nang kada boleh baihram tu kan bakurung, tapihnya ulun tatak. Kenapa handak ka WC? Kena batuntung ka WC kan hanyar ulun bakain ihram pulang. Kaya itu maksud ulun. Jadi kalau pina melihat kena ada urang kena tulak umroh atau tulak haji, tulak haji lah, mun umroh kurang anu. Betapih jangan ditagur, takuni dahulu, pian ni betapih betatak kada? Jar sidin kada. Nah, selamat dah dunia akhirat. Berarti sidin kada mengaji. Ya Allah guru, ampih om mengiau guru pulang. Jadi ini maksud ulun, terjadi misalnya betadarusan sinilah, ya jam 10 sadang emek tok. Tadarusan Quran, bah itu membaca urang nih, ya bunayya irkam ma'ana. Lalu pian managur, eh tuh salah tuh hai, bacaannya irkab ma'ana, pian nang managur nang luput. Ba ketemu mim itu satu jenis tapi beda sifat. Ulun buliki. Ba ketemu mim satu jenis tapi beda sifat. Jadi ba-nya hilang masuk ke mim. Ya bunayya irkham ma'ana. Ini urusan tajwid lah. Nah, Bedangsanak, tapi lain kelakuan. Satu jenis, beda sifat. Badangsanak, lain kelakuan. Nah, kaya itu tuh, kaya apa nyontohakan. Nah, ba batamu mim. Huruf nang kada pernah batamu, bagi ulun, lalu kada ketemu lagi. Nang satu anu tuh nang kada pernah ketemu, sod lawan dod. Kada pernah ulun ketemu. Sod lawan dod. Jadi jar urang tuha bahari, aku sod, inya dod, kada mau tapakalahi, ujar urang tuha bahari. Tahu bujur jua kah? Ujar aja, ujar jua lah. Ulun kada tahu jua kitabnya di mana. Urang tuha ni kan keyakinan. Ujar urang tuha bahari, bila badangsanak tu bakalahi jar. Ini aja jar nang kuitan anu aja dihakikatakan, nang kaka sod, nang ading dod, kada mau bakalahi, ujar urang tuha bahari lah. Ulun kada tahu kitabnya di mana lah. Nah, jadi mun handak kada bakalahi, bini tuha sod. Ya kalo, Guru? Ya, tuh. Tatap ai gempa. Nah, jadi itu. Ya bunai irkam ma'ana. Amun nang pas banar lah amalan badangsanak urang anak-anak kita tuh kan, ulun paling bahagia rasanya anak rukun lawan kada pahirian. Nah lah ding lah, kaka ikam kutukarakan HP, abah kada baduit, abah baduit sadua jutaannya, kaka ikam badahulu karena butuh. Jadi nah ading kada papa, ai ja, amun anu tukarakan nang bagus, uma nyamannya ai. Jadi jar guru bahari, apa amalannya? Wa naza'na fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururim mutaqabilin. Ulun kada ingat ayatnya lah, ayat berapa nih surahnya. Wa naza'na, dan kami cabut, jar Allah, fi sudurihim, di hati urang surga, min ghillin, dari rasa hasad, rasa cemburu, rasa dengki, rasa dendam. Ikhwanan, inya basaudara. Ala sururin mutaqabilin, bahagia lagi, menerima lagi. Ini ayat kisah urang kada bacemburuan di dalam surga. Jadi bagus ditiupakan jar guru bahari, baca tujuh kali tiupakan, minumakan ke anak berataan. Insya Allah anak kada mau bakalahi. Anak. Guru lah. Nah, ya. Oh, guru. Besandar, jangan teguring pian besandar, mun taangkat burit, batal. Nah, itu wa naza'na fi sudurihim. Jadi babulik kisah nih tadi. Jadi bacaannya ya bunayya irkam ma'ana. Sama lah, dalam Quran ada tulisan ana. Ana tuh bacaannya panjang tulisannya. Tapi kalau selama itu arti saya, bacaannya pendek. Wala ana abidum ma abadtum. Nah, itu ada qul-qul ya. Ada nang pian baca malam Jumat di sini. Tabarak. Ana nadhirum mubin. Tuh bacaan tulisannya panjang. Ana nadhirum mubin. Bacaannya ana nadhirum mubin. Kenapa jadi pendek? Artinya saya. Kada tahu pang artinya saya unda ja, ai mangaji ai. Yang mana artinya saya? Nah, ini jawaban ulun. Jadi kisahnya Nabi Nuh ini mangiau. Apa, guru? Oh, apa aja sidin lah. Malam tadi guru nih tahajud di masjid jam 2. Ya lo, guru? Ulun ingat kisah Gunung Jati. Wallahu alam lah, dengar cerita sidin nih, Gunung Jati yang di Cirebon. Itu kan sidin tahajud ke mana-mana kada khusyuk. Ke masjid kada khusyuk, di mana, di rumah kada khusyuk guru ai. Tahajud sidin di anu jar, di sampan. Nah, kaya guru ni kan tahajud kada khusyuk di rumah, ke masjid jam 2 ya lah. Di sampan. Ulun tahu, besubarangan rumah. Nah, jar urang kalapson nih ya guru nih. Bini ulun betakun, "Siapa tuh, Jah?" Jako anu, kutub di Baruntung. Jadi lah tahajud hidin neh Gunung Jati neh. Batahajud taguring guru ai. Iya nang bangunnya di Cina. Bangunnya di Cina. Nah, ini kisah nih wallahu alam lah, ini ulun dangar-dangar kisah bangun di Cina. Imbah bangun di Cina, Putri raja ini kaganangan lawan sidin ya. Di Cina tuh banyak jar anu orang anu disembuhakan sidin. Kaganangan. Kada salah ngaran putri sidin anu putri raja tuh Mailan kah ngarannya, kada ingat ulun lah. Nah. Lalu si putri raja hikmahnya nih sidin tahajud tangah malam. Saya bangun di Cina. Putri raja kaganangan lawan Gunung Jati, ambil sidin bini, lalu ditemani oleh pengawal ngarannya Fang Libeng. Fang Libeng. Fang Libeng. Lalu singgahlah di Sriwijaya. Gunung Jati ini singgah di Sriwijaya. Ya nang dingarani kampung tuh Palembang. Karena nang singgah situ Gunung Jati, pengawal bini sidin nang Cina ngarannya Fang Libeng. Fang Libeng. Nah, tahu lah pian, Guru? Nah, ya. Mana dalilnya? Di higa Gunung Jati itu kan ada makam sebelah kiri. Itu anu lah, Cina. Karena sahabat Nabi ada di sana. Guangzhou. Di Guangzhou ada sahabat Nabi. Jadi gini, apa ngarannya, ulun kemarin umroh, ditanya orang bang anu Saudi, ente main Indonesia? Indonesia aja. Pasnya nonton main bola, Indonesia. Ah, asa lain ja Indonesianya ikam nih jar. Jar urang kenapa? Di TV itu ja hirang-hirang, kenapa ikam taputih? Karena nang main banyak orang Papua. Ya. Jadi gini, Pak. Jangan dulu Cina, Cina bagian mana nang pina mucai. Nah, kayak itu dulu maksud ulun. Karena sahabat Nabi, Abi Waqqas kalau kada salah lah, Ammar bin Abi Waqqas kah siapa itu? Itu kan sahabat sekaligus kula Nabi bermakam di Guangzhou. Guangzhou. Nah, kalau di Jakarta, maaf lah, di Jakarta itu kalau maaf wanita yang mahal, wanita anu ngitu nang bejual kiluan, itu orang Ubjik, Ubjikistan itu mahal. Ya lo, Guru, bungkut pina koler jua kada tahu sidin. Jangan dipadahkan Ubjik dulu. Sementara Imam Bukhari kan orang sana. Abi Daud kan orang sana. Ibrahim Samarkandi orang sana. Tarikat Naqsabandiyah, Bahauddin Naqsabandi kan orang sana. Nah, pengarang kitab Tanbihul Ghafilin, Abu Lais As-Samarkandi orang sana. Jadi kita jangan menilai apa jaka ibarat malingnya orang beruntung cuma saberuntungan salah, jangan. Misalnya guru di sini alim bahabis, kada tantu, banyak nang mucai jua. Nah, jadi jangan menilai seperti itu lah. Nah, jadi maksud ulun ini kisah larut ke mana ke situ tadi ulun kalau larut kisah lah. Boleh kisah di jukung. Ini kapal. Kapal tuh deh. Nah, kapal. Kapal diulah banjir gonol. Jadi ujar Nabi Nuh, "Ya bunai irkam ma'ana." Eh anakku, naik ke kapal. Kenapa anaknya enggan? Karena bininya kalau kada khilaf ngarannya Failah. Jadi jangan mengarani anak babinian Failah. Itu bini Nabi Nuh nang mecal. Ini syarat hikmahnya sini lah. Satu, bini Nabi mecal. Ya Nabi Nuh. Nabi Nuh. Mbah itu kenapa anak sidin Kanaan kada bebuat ke kapal, justru binatang nang bebuat? Sindiran Tuhan kuat lawan kita. Hidayah ampun Allah, kada ampun Nabi. Jadi pian kena melihat, kenapa aja bini guru berok mini? Kabelujuran gurunya salah pilih bini. Itu aja sudah. Ini guru nih memilih nang berok mini nih, ya lah guru. Nah, jangan di anu lah. Karena anak Nabi Adam Qabil kayak itu nah. Anak Nabi Nuh Kanaan. Masuk ke kapal kada mau. Nah, ini kalimatnya, ya bunayya irkam ma'ana. Tapi kalau ulun analisa begini, Bu, maaf. Karena mamanya, karena anak tuh kan ulun ulangi dipengaruhi oleh kuitan bebinian. Lebih parak, lebih karakter itu sifat kalau wajah. Ulun ambil contoh kucing. Kucing ampat. Tuh pian kucing tuh warnanya lain-lain, ada hirang, ada putih, ada kuningnya, abahnya setuyuk. Tapi kelakuan si kucing itu condong ke mamanya. Kelakuannya, caranya berjalan, caranya makan, caranya bekawan itu condong ke mamanya. Nah, jadi condong ke mamanya. Nah, jadi ini bacaan ya bunai irkam ma'ana. Samalah kisah Nabi ini, Nabi Yakub. Yakub. Yakub tuh cucu oleh Nabi Ibrahim lewat Nabi Ishak. Ismail, zuriatnya sampai kepada Nabi. Makanya disalawatkan, dibacakan wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Ibrahim terus tuh tahiyat tuh. Nanti ulun bahas masalah tahiyat tuh lah. Nah, lalu di situ kan Yusuf kan berbeda. Anak Nabi Yakub tuh ada seikong Yahuda namanya. Inilah cikal bakal agama Yahudi. Cuma belain sifat, ini nang maulah licik sehingga Nabi Yusuf tuh dicabur ke sumur. Kenapa jadi belain? Umanya belain. Inya nang bedangsanak seuma tuh kan lawan Benyamin. Ini. Nah, lawan Benyamin bedangsanak Usup nih tak. Lawan pian kada bedangsanak seuma sebapa si Usup. Nah, jadi lain lah, lain uma, lain kelakuan. Jadi kenapa si Kan'an kada bebuat ke kapal? Karena umanya belain. Umanya umpat mamanya nih maksud ulun. Nah, pertanyaan kedua, saktah. Nah, saktah. Itu surah Yasin ayat 52. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Nah, tuh saktah. Di mana saktahnya ini nah? قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا. Nah, saktah tuh artinya kayak ini. Jangan bahinak, tapi jangan dikeluarkan. Bertahan, tapi jangan menghembus. Marqadina hadza. Nah, batahan, tapi jangan bahinak. Kayak apa? Dua ketukan gini nah. Marqadina hadza ma wa'adar rahman. Nah, itu. Jangan kayak ini nah membaca nah. Makanya kita nih mengikuti mikrofon nyaring jar ulun tadi. Mun mengikuti mikrofon nyaring, tajwidnya dibujuri. Tajwidnya dibujuri karena dikira orang sekali-kali pang sidin azan lah. Pian mun azan, suara Daud mainakan burung ja tagana. Nah, ini ulun anu kita anu pian azan. Nah, jadi kalau di Yasin ayat 52. Nah, ulun bacalah kayak ini misal nang salah, nah, misal nang salah, nah, saktah itu bertahan sejenak, jangan menghembus napas. Misal nang salah, misal nang salah. Yasin 52, ini kita baca terus bang sebenarnya nih. Kalau di Masjid Muttaqin Pakauman Dupai habis maghrib, baca Yasin, Tabarak. Setiap maghrib. Bebacaan gak ada kan, apanya baca Yasin Tabarak. Karena kan itu jaminan Allah tuh rezeki kita. Jadi kalau nah misalnya contoh, قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا. Salah. Kenapa betarus? Marqadina hadza betarus, salah. Misal lagi contoh nang salah nih, contoh nang salah. Ini kan dibaca tiap hari nih. Tiap minggu nang jelas dulu. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا. Bahinak. هذا ما وعد الرحمن. Nah, salah jua. Nang bujur. Kada mau menyalahkan, kada sekira bujur kayak itu nah. Nah, nang bujur saktah antara marqadina hadza saktah. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد. Nah, batahan. Ulun dua ketok lah. Misalnya marqadina batahan 2 jam mati. Satu, kenapa? Ini banyak betakon kenapa, ulun tadi catat kitabnya lah ulun. Nah, itu kan artinya kayak ini. Mereka berkata, "Celakalah kami, siapakah yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami kubur-kubur? Inilah yang dijanjikan Allah yang Maha Pengasih, benarlah rasul-rasulnya." Kayak ini kisah. Misalnya kada ditahan, Pak. Ini قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا. Ulun titik sini lah. Ini orang kafir nang baucap. Mereka berkata, "Celakalah kami, siapakah yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami kubur?" Ini orang kafir. Nah, "Hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun." Ini orang mukmin yang berucap, "Inilah yang dijanjikan Allah, Maha Pengasih dan benarlah rasul-rasulnya." Kan beda. Ucapan qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina. Titik, titik lah di sini. Ini ucapan orang kafir. Ma, kayapalah kami dibangkitkan dari tempat tidur kami, dari alam kubur kami. Nah, hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Nah, nang ini ucapan orang beriman. Oh, benar janji Allah dan benar bahwasanya Rasulullah, Allah Maha Pengasih. Nah, benar apa yang dikatakan rasul-rasulnya. Nah, itu kisahnya. Jadi di sinilah di marqadina jangan bahinak, jangan ditarusakan. Hanya disambungi hadza. Ngaran hukum tajwidnya saktah. Satu, ampat dalam Quran. Dua nang rancak dibaca. Ulun cari nang rancak dibaca dulu lah. Ini tadi ada ulun catat di sini nah. Surah Kahfi. Tiap malam Jumat baca lo. Nah, ada saktahnya. Ayat pertama. Ayat pertama surah Kahfi. Ulun baca dulu lah. Nah, ini yang kedua, melalar. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Pian jangan membaca iwajan qayyima. Jangan jua betahan. Yaj'al lahu iwaja qayyima. Bacaan di iwaja qayyima tu saktah. Hati-hatilah. Ini kan tiap malam Jumat baca nih. Nah, dua, yang keduanya empat. Nah, ulun contoh nih. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Handak maulang mulai qayyima aja. Nah, nang ulun contohkan nang salah lah. Minta maaf bukan menyalahkan, sekira bujur. Ulun contoh nang salah. Ulun contoh nang salah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Bahinak. Qayyiman salah. Bahinak. Mesti betahan, jangan bahinak. Nah, contoh nang salah. Napas dulu pendek lah, ulun potong di tengah. Anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyima. Luput. Nang bujur, nang ini nang bujur aja lah. Nah, anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Nah, bujur. Paham? Mun kada paham, guru menjelaskan. Ini soalnya tuh baca tiap malam Jumat nih, ya lah. Nah, ya, baca malam Jumat. Julung buliki nah bacaan nang nomor satu, kalau nang nomor satu, nomor satu tadi Yasin tadi ayat 52 sudah tahu bacaannya marqadina hadza. Ada ini nah nang Kahfi nah, Kahfi nah, nang tiap malam Jumat nah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Nah, handak menyambung qayyiman liyunzira ba'san. Ulun nih jadi imam kada kawa lagi lagu ini, Pak. Ulun kan, pian tahu lah ayat pendek guru Amit aja ulun handak beduduk sudah. Tapi ulun alhamdulillah sembahyang di sini kada suah terduduk lagi. Bila subuh ulun ke bucu situ nah. Jadi bila handak raum, nah jalan. Bila di higa pian kada duanya rabah. Ulun kada tahan lah anu nih kepala nih anu. Jadi dokter operasi kada kuhakun, cagar lumpuh. Balu bini. Baik beurut-urut aja. Nah, jadi ini kalau ini bacaannya lah. Ini anu malam Jumat, malam Jumat ini membaca. Nah, jadi rutin malam Jumat. Surah Kahfi kan malam Jumat, nuran bainal jum'atain. Siapa membaca Kahfi jar Nabi, nuran bainal jum'atain, maka diberi cahaya sampai Jumat ke berikut. Waktu ulun lagi halus, Inilah waktu ulun lagi halus. Ulun pernah betakun lawan guru waktu SD nih. Ulun lagi SD sudah belajar nahu. Guru ulun tuh melajari, sidin bejualan helikopter. Oh, lawan mobil di Pasar Suni Mampir. Nang bebaterai. Nang bebaterai. Jadi malam belajaran nahu ulun, Jurumiyah, Damun, Raf'un, Badan Saraf. Siangnya ulun babulik sekolah ndangi sidin bejualan, bejualan helikopter di muka Suni Mampir bahari. Mainan anak. Jadi bila ada anak orang menangis, guru ai, julung sidin, jaku guru, rugi, kada apa-apa ja, kasihan inya ja. 10 tahun sidin dimakamkan, kena pecirin, dibungkar, kada buruk. Jadi cucuk aja, mun kaya pian ni pinuaan kada buruk jua. Soalnya pian sungsung banar ke masjid subuh jam 2. Kada buruk. Nah, jadi kalau amun kada buruk tuh makan wadi bisa jua pang. Makan wadi, cocok aja orang kada buruk lah. Apa semalam hadisnya? Al-mu'min yamutu bi araqil jabin. Sahih. Orang mukmin itu, orang mati masuk surga itu, ciri khasnya matinya dalam keadaan dahi bapaluhan. Jadi tolonglah kena ahli warga. Nang mana pian buka kena handak mencium dahinya, itihi mun tapaluh. Nah, ahli surga tuh, orang beiman tuh, kula pian tuh. Cuma bilanya pina karing, jangan, ah, potongan nih ya, neraka berat badannya. Oh, jangan. Siapa tahu ada ciri lain, ya Allah. Nah, ciri lain. Saya jua orang mati itu, Guru Amit ai, kaya ini. Bingung orang, pemandian kada kawa bujurakan. Datang ai kawannya, jar kawannya, tenang, julunginya amplop, ini pang. Nah. Julunginya amplop, amplopnya kada beisi jua. Ini pang. Nah, nang kedua bacaannya, itu tadi. Ya, Kahfi tiap malam. Sekalinya jar sidin, nuran itu artinya kan nakirah tuh. Jadi jar sidin, ulun ingat lah bacaan itu. Nah, jar sidin, baca jar sidin lah ikam malam Jumat. Nih tuh, ulun ingat lagi SD tuh. Yun apa guru? Kan usil. Jar sidin, tahu lah ikam. Sidin lah bekesong kada tahu kitabnya, cuma ulun maasi sidin. Jar sidin, kita nih misalkan handak mati, diberitahu Tuhan. Misalnya nih handak mati, ini ujar sidin amalan orang tua bahari. Ini handak mati nih, baca Kahfi. Misalnya hari Ahad tuh nah ada gejala mati, itu sudah bepasan anak bini tuh. Eh lah, jangan tapi jauh-jauh, udah handak bulik. Pian adakah baamanat? Lalu lagi. Nah, nah lah, jangan tapi jauh-jauh, udah handak bulik. Nah, kaya itu tuh. Nah, itu orang baca surah Kahfi jar sidin. Itu aja. Bahari kan kada ada nang kaya wahini, kalau informasi cepat, telepon cepat, WA, di grup WA gin. Nang kada patuh gin. Ya Allah, di grup WA bilang saban hari mati aja, ulun banyak bisi grup WA. Bilang innalillah, itu nah mengirim orang kematian di grup WA, lalu pian posting anu stiker Al-Fatihah, kada bapahala. Kada bapahala. Lalu orang mati, innalillahi wa inna ilaihi, Al-Fatihah, kada bapahala. Kenapa? Pian mengirim stikernya aja, membacanya kada. Bujur kapan ulun? Al-Fatihah aja, stikernya nang dikirim. Orang sambil mengirim, bacakan Fatihah bujur. Ini kada stikernya, dua buting ngirim Al-Fatihahnya aja stiker. Membaca kada. Nah, jadi ngatakan bila pian mati kena bacanya nang penting ya kalau guru lah. Nah. Bila pian mati, dah nih, pian tadahulu nitu. Jadi kalau ada itu bacaannya, jadi sambil mengirim Al-Fatihah tuh, membaca, jangan dikirim postingannya aja. Postingannya, iya am, selamat am dunia akhirat, kada bapahala. Maksud kada bapahala tuh, kada membaca. Jadi begini ngirim kena orang meninggal dunia, Al-Fatihah, baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, bapahala itu. Amun kirim stikernya aja kada bapahala. Maka stikernya bagambar kemos pulang. Bapahala itu. Nah, jadi itu nang ngaran jar malam Jumat tuh membaca Kahfi, ujar guru ulun bahari, lagi ulun belajar tuh jar sidin, ikam jar sidin kena mun handak mati itu pinandu. Nah, maksud sidin karena diberi Allah panarang. Misalnya nah, aku nih handak bulik nah, banyak. Aku nih handak berabah dulu nah, handak besimpun. Nah, orang tuha bahari gitu kalau padahi kakanakan lah jangan kemana-mana. Nih kena sore-sore nih rame kena orang di rumah. Kan orang tuha bahari, wahini kan jarang mati takajut, mati takajut. Bahari kan kena lah, jangan jauh-jauh kakanakan lah. Kakanakan ini ada nang belampu, ada nang kada belampu, ada nang paham, ada nang kada paham. Nya kakanakan jangan jauh-jauh lah, abah handak bulik. Aja bah ai bulik ha pian jar, selamat am. Ada orang maksud sidin tuh, artinya aku nih handak ke kubur kayak itu nah. Nah, itu kisah anu lah urang mati. Nah, itu jar sidin salah satunya nuran bainal jum'atain. Ulun merembet dikit lah. Baca Fatihah tujuh nang batis kada berubah tuh pang. Itu dua khasiatnya. Satu khasiatnya, dosa kecil diampuni seminggu nang telah lewat. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Nah, dosa nang halus lah. Mun mencuntan kada jua. Mencuntan urusan makhluk. Nah, nang kedua, khasiatnya ke depan dijaga daripada kejahatan nang kita kada tahu. Jadi kada usah mandi taguh, kada usah nih itu jadi baca tujuh-tujuh. Nang ada kalau nang bacaan kita Fatihah nang batis kada berubah, nang hari Jumat. Kenapa bukah? Ini nang baca tujuh-tujuh itu nah itu, apa ngarannya bacaan itu sekira supaya dosa kecil kita diampuni sebelum lawan nang sesudah dijaga dipelihara Allah. Jangan sembahyang sunat dulu lah. Mbah itu guru Amit membaca nyaring banar. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala quwa. Banyak guru betakun, suara siapa nang indah banar tu? Jaka. Maka balu nang betakun. Balu tuha. Nah, itu. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Itu kalau bacaannya. Fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Dalam senjata mukmin. Senjata mukminnya nah, kalau di kitab Bajuri itu Abdul Wahab Sya'rani. Dalam senjata mukmin karangan Tuan Guru Husin Tadri, siapa membaca ini lima kali habis sembahyang Jumat dijamin mati Islam. Nah, sayangnya bulik. Sayangnya bulik. Nah, ya lah, sayang kalau bulik. Ini sama beumrah nih. Imbah bulik di masjid subuh, langsung ke gedung. Kenapa? Karena mun pian lah bulik beumrah sembahyang masjid, Masjidil Haram atau Masjid Nabawi, sampai Isyraq, sampai manduha. Makanan di gedung tuh tinggal kupala haruannya aja, kepala haruannya aja, kada ada lagi. Bujur kapan diri ulun nang beumrah nih? Kenapa jadi bulik? Isyraq dulu. Bulik ja, makanan kalau habis. Maka dia sebujur habis. Bemodal, bemodal. Biar aja sudah. Urang menghabisakan 10 rial. Dua laki bini 5 rial seorang nukar nasi. Itu aja sudah. Kada usah bulik lah, nang bahaji, nang siapakah, siapakah beumrah. Anu gurunya mahuluakan jadi selamat am. Pian nih mahuluakan nih. Gurunya mahuluakan. Guru nini lain guru pian pang. Nah, jadi itulah, itu bacaannya tadi, jangan bulik lah. Itu hari Jumat tuh nah, nang ilahi lastu lil tuh. Nah, maka anu itu khasiatnya ganal, mati Islam. Beda. Sabuntat-buntat orang kalau mati Islam ya ujungnya Islam. Artinya orang ini kada cagar kafir kayak itu nah. Jadi ja bebinian, kayak apa aku lakiku mati, siapa nang membaca? Aku kada ke masjid. Nah, anak pian nang membaca itu terhitung membaca. Kan untuk anak. Anakku ikam ja kadada, ai belaki imam ai. Ha, tu untungnya pian tapalaki imam tu. Nang kaya sidin nih. Itu untungnya. Tapalaki kaum, tapalaki imam, tapalaki sidin nang ajak ke masjid nih nah. Untung sidin bajamaah, di rumah dihitung bajamaah. Untung banar. Ha. Kaya apa lagi ulun ni promosi, ya itu sawat nang kaya ini jua kaya apa lagi dah. Nah. Nang ketiga keempat malam Sabtu dudi libur. Insya Allah malam Sabtu dudinya lah. Malam Sabtu dudi libur. Kita bemaulitan mulai sini. Nah, bemaulitan. Jadi ini dua lagi lah yang saktah. Satu saktah itu di surah Kiamat ayat 27. Wa qila man raq. Jangan dibaca wa qila marraq, jangan. Wa qila man raq. Yang keempat, Al-Mutaffifin ayat 18. Kalla bal rana ala qulubihim. Kalla bal rana ala qulubihim. Nah, Ulun kisahkan ni, urang ni batakun Yasin ja tadi lah, ulun panjangi sedikit. Ada empat qiraat kita nang memadahkan saktah. Cuma kalau alhamdulillah itulah surah apa tadi? Kahfi. Itu iwaja tu bengkok artinya. Qayyimah tu lurus. Jadi mensaktah tu kada sembarang lah. Mensaktah tu ada penyebab. Nah, jadi mensaktah tu ada penyebab. Artinya iwaja tu bengkok. Sedangkan nano qayyimah tu lurus. Jadi kenapa markadina tadi disaktah? Itu diingkas markadina, perkataan orang kafir nang mengeluh dibangkitkan kubur. Nang ini perkataan, wow, benar apa yang dikata Allah, Allah Maha Pengasih, benar apa yang dikata rasul-rasulnya. Kalau di surah Kahfi pang kalau dilihat arti lah, iwaja tu bengkok, qayyimah tu lurus. Nah, jadi tolong malam Jumat nih lah. Nah, itu. Nah, yang ke sini aja kita lah. Nah, mudahan ada berkat malam ini, takana tajwid nih. Ya lah. Nah, takana tajwid. Jadi ya ulun walau seperti inilah, walau sudah jadi guru misalnya kan, nah, bebacaan, ulun mengakui ini bukan ahli ulun. Ada ahli-ahli tentang masalah tajwid. Walaupun hari ini ya sebulan sekali lah ulun minta koreksi bacaan ulun. Karena ini fardu ain. Minta koreksi lawan kawan nang ahlinya. Kan kalau urang ahli tajwid ini luar biasa bacaan. Nah, jadi kita minta koreksi jua bacaan kita lah. Nah, jadi mbak yang jelas dulu, pangarannya nang Yasin tadi satu, ya lah, Yasin satu. Nah, nang Kahfi satu. Nah, bacaan-bacaan kita ya kalo. Utamanya malam Jumat sini tabaca Tabarak, ada itu ana nadhirum mubin bacaannya. Nah, malam Jumat spesial itu hadisnya ada. Hadis malam Jumat, "Man zara qabra abawaihi au ahadihima." Siapa yang ziarah ke kubur salah satu kuitannya atau salah satu di antara keduanya, itu kan pahalanya ka ajri umroh. Dalam satu riwayat, apa itu pahalanya? Pokoknya kaya umroh kaya itu nah. Jadi gini, kita kada kawa ziarah karena di Hulu Sungai atau kesibukan, hadiahi kuitan lawan bacaan tahlil, maka hadiahnya umroh. Kita kan kada kawa kalau ziarah, kesibukan lah. Nah, malam Jumat itu urang bahari membaca Quran, membaca tahlil gasan kuitan, maka hadiahnya umroh. Pahalanya maksud ulun kaya itu nah. Amun kaya itu jangan kada beumrah, ai beumrah jua tetap pun beduit. Cuman pahalanya gonol banar lawan kuitan. Ulun buliki lah, beusaha pian. Kaya apa haja pian urangnya. Ayu ja, peribahasa ulun buntat banar habis usaha. Tapi inya lawan kuitan bakti, usahanya lancar. Lawan kuitannya bakti banar, usahanya lancar. Dan salah satu ciri orang itu kaina dapat hidayah, salah satunya apa? Bakti lawan kuitan. Nakal bakti, ujungnya insya Allah dapat hidayah. Nakal tapi mahabbah lawan orang saleh, insya Allah ujungnya dapat hidayah. Buntat tapi menyayangi, mencintai, apa, menyayangi orang yang beriman, orang nang saleh, insya Allah dapat hidayah. Paibadat tapi muar lawan orang saleh, prai. Mana contohnya orang nang kada sembahyang tapi masuk surga? Jangan dicontoh pang lah. Siapa dalam Quran surah Kahfi? Siapa orangnya? Anjing Kitmir. Anjing, tahulah anjing. Anjing Kitmir najis, ya kalo najis deh, diharamkan kita dengan menyentuh, tapi masuk surga. Kenapa amalannya? Mencintai Ashabul Kahfi. Suah lah anjing sembahyang? Kada, nya anjing. Ya. Nah, jadi ini mencintai orang saleh ini sama lawan apa, lawan kuitan bakti, insya Allah ujungnya kena dapat hidayah. Urang ni kena mana buntat, sandal tuan guru hilang, urang tuha dihulut-hulut, selamat dunia akhirat. Jadi kita ni lah, artinya mun handak keberkahan tu lawan orang tua. Nah, itu salah satunya. Nah, ulun kisah tadi ada Kitmir kalau kita najis anjing nih, haram anjing nih disentuh dengan ketentuan tertentu, digaduh pun malaikat rahmat kada masuk, cuman kada disuruh membenci. Anjing ini najis, tapi kada disuruh membenci. Kada boleh. Karena ada salah satu anjing yang masuk dalam surga, padahal najis. Kada disuruh membenci. Jadi jangan membenci orang, itu aja amalan. Apalagi kalau pian terbenci orang soleh, habis pian. Nah, silahkan buka Google, biografi Abdullah Al-Qasimi. Hafal Quran, hafal ribuan hadis, mengarang kitab gundul, luar biasa. Alimnya luar biasa, diakui dunia. Tahun 96 wafat dalam kondisi kafir. Hafal Quran, mati kafir. Apalagi kita nang kada nih. Kenapa? Karena ada inya mengarang kitab membenci aulia Allah, menolak karamat wali. Nah, jadi kita nang beribadat inilah, tolong jangan membenci orang saleh. Mati kita kada tahu lagi, ya kalo. Nah, itu Abdullah Al-Qasimi, wafatnya 96. Buka anu, kalambatan ulun maanuakan, buka Google aja. Mun sidin kada kawa buka Google, elok HP jadul. Tapi bisa jua pang nih ba-iPhone. Bisa jua. Nah, buka Google. Sidin hafal Quran, tapi sidin mengarang buku menolak karamat wali sehingga mati dalam kondisi kada beriman. Jadi tahu tuh kenapa sidin sendiri mengarang buku bahwa kada mempercayai akan Allah. Nah, jadi ini kita gair lah membenci orang saleh. Jadi maksud ulun, aja di hati kita mudahan Allah apa, maandak kecintaan lawan orang saleh. Terlebih lah mun handak berusaha bagus tuh lawan kuitan. Nah, lawan kuitan penting lah, lawan kuitan. Mintuha kuitan jua. Ya kalo. Nah, orang tuha di kita sini kuitan jua, ini kuitan jua, ini kuitan jua. Jadi kalau dibari ini nang habang selambar seminggu sekali, ya kalo lah. Nah, bagi dua lah. Nah, mudah ada berkat, ada begaya-begaya. Bah, nyambar sih urusan nang habang. Caka nang hijau anum bisa kada hakon jua tadi. Ini ada tadi sako hari ini tabibit duit anu 20.000 menyumbang di masjid. Ini mirip, mirip duit 2.000 lawan 20.000 mirip. Biasanya bini menyongoi 2.000. Kenapa nang bini tajulung 20.000? Tabuat aja dalam celingan masjid seminggu, tapikiran aja tak. Astagfirullah, ya astagfirullah. Kenapa maunya ikam ya membati 2.000, orang anu 20 aja, orang 2.000 aja. Nah, jadi sesekali pang 20.000 pang lah. Ih. Ini pinanya celengan banyak 2.000 sakone. Dibanyaki sedikit. Saruan tuh sama lah. Ulun kada penting sugih. Mengundang orang sugih kada penting. Yang penting bagi ulun, orang tuh kada pamalar. Biar miskin kada pamalar. Insya Allah nyaman. Biar sugih pamalar. Saruan, VIP, mobil. Baju seragam, amplop 2.000. Semotoran batujuh nang makan. Iya, bangkrut nang panitia no pangantenan. Kada penting lah, yang penting kada pamalar kaitu nah. Nah, mudahan eh, ya kalo sebelum Ramadan masjid kita tuntung. Nah, minta ampun, minta ridho.